Eskola pré-eskolár públiku iha munisípiu Covalima, foin mak estabelese iha postu administrativu haat, mak hanesan Fatumea, Tilomar, Suai no Maukatar, ne'ebé iha anu letivu 2023 ne'e, gradua ona estudante hamutuk 444. Nune'e, iha postu administrativu Suai, tersa ohin Servisu Edukasaun Covalima kontinua halo graduasaun ba estudante pré-eskolár hamutuk na'in 243, husi eskola pré-eskolár 11, ne'ebé akaba ona sira-nia estudu iha ensinu pré-eskolár hodi hakat ba ensinu báziku, esplika koordenadora pré-eskolár naroman Irenia de Jesus Boe. Ohin loron labarik sira ne'ebé mak hetan serimónia graduasaun husi pré-eskolár 11, pré-eskolár 11 ne'e mak pré-eskolár Naroman, pré-eskolár Wematan, pré-eskolár Busakukun, pré-eskolár Sukuloro, pré-eskolár Akarlaran, pré-eskolár Holbelis, pré-eskolár Wedare. Entaun husi númeru alunus ne'ebé husi eskola 11 ne'e mak hamutuk 443. Ohin labarik hanesan númeru 443, maibé ha'u espera katak tinan oin ita bele aumenta tan númeru alunus. Depois ba liuliu ba manorin sira tenke halo preparasaun ne'ebé ke di'ak liu. Atu nune'e alunus labele menus husi ida-ne'e, bele aumenta tan. Enkuantu Erlina Cardoso nu'udar inan-aman estudante, orgullu ho profesór sira-nia tulun no esforsu hodi fó rezultadu di'ak ba sira-nia oan bele akaba no gradua iha eskola pré-eskolár. Ya, sente kontente no orgullu, tanba bele akaba ona iha nivel pré-eskolár ida-ne'e, liuhusi profesora sira-nia tulun, no sira-nia be hanorin ne'ebé mak durante ne'e, husi inísiu to'o ikus, to'o agora daudaun sira bele hetan duni valór, no sira ohin loron hetan duni graduasaun. Ha'u nu'udar inan-aman, sente kontente, tanba ida-ne'e hanesan esforsu ne'ebé mak oan sira hetan durante ne'e. No husi sira-nia esforsu ne'e rasik ohin loron sira bele hetan valór no hetan duni graduasaun. Iha sorin seluk, Diretór Servisu Edukasaun Munisípiu Covalima, Franzelino Freitas Carvalho relata, dadus estudante graduadu pré-eskolár ba anu letivu 2023, hamutuk ema na'in 444, kompostu husi mane 205, no feto hamutuk 237, no estudante graduadu hirak ne'e husi postu administrativu Suai, Fatumea, Tilomar, no mós Maukatar. Estudante ensinu pré-eskolár, totál graduandu ba anu eskolár 2023 ne'e hamutuk 444, ne'ebé mak kompostu husi mane 205 pessoas, feto iha 239 pessoas. Atividade graduasaun ne'e hahú uluk husi iha postu administrativu Fatumea, ho ninia totál estudante ensinu pré-eskolár hamutuk 12, ne'ebé mak realiza iha dia 1 de dezembru foin lalais. Depois mai fali iha postu Tilomar, horisehik realiza ona atividade graduasaun ba estudante ensinu pré-eskolár, ho totál estudante hamutuk 84, mane iha 31, feto iha 53 pessoas. Entaun ohin dia 5, atividade graduasaun ne'e halo iha fatin rua, iha postu Maukatar no iha postu Suai Vila. Iha postu Maukatar, atividade graduasaun ne'e konsentra iha suku Matai, ho ninia totál estudante ne'e hamutuk 98, mane iha 42, feto iha 56. Ba postu Suai Vila ninian, ohin mós, atividade graduasaun ne'e halo ohin, iha salaun ensinu sekundáriu jerál, totál estudante graduandu ne'e hamutuk 250, ne'ebé mak kompostu husi mane 127, feto 123. Nune'e, Diretór Edukasaun Covalima husu ba inan-aman sira atu kolabora ho Servisu Edukasaun Munisipál atu iha anu eskolár foun bele lori oan sira hakbesik rejistu iha ensinu pré-eskolár sira ne'ebé besik iha ida-idak nia suku no aldeia. Nia mós husu ba manorin-na'in sira dezempeña an nu'udar servidór Estadu hodi hasa'e prestasaun servisu no hasa'e kualidade edukasaun iha Covalima. Moitung, Baltazar Moniz nia reportajen.